tout le monde, azul fell-awen merra. Ass-agi-nni ad nexdem daɣen, comme akken nexdem à chaque fois. On fait des petites vidéos sur la culture kabyle et berbère. Donc, la culture-nneɣ. Donc, ass-agi-nni la question ara wen-d-nefk, ansi d-ikka yisem ččina. Donc, ččina, c'est une orange. Donc, nekkni neqqar-as ččina, mais jamais neẓra l'origine-ines. Tura, ad nposer la question i leḥbab-agi-nneɣ ad ẓreɣ ma d agla ẓran nutni ansi d-ikka l'origine-agi n ččina. Elle vient d'où l'origine de ččina ? Je sais vraiment pas. Efk-aɣ-d une idée. Je sais pas. J'ai pas d'idée. Vraiment, je sais pas. D'accord. Ansi d-ikka l'origine n ččina? Ẓriɣ ala. Čin čin. Čin čin. Azul fell-ak a gma-tneɣ, ansi d-ikka l'origine n ččina? Azul fell-ak a Ṭariq, wellah ma ẓriɣ. Skan ẓriɣ dina nettḥibbi kan nečč, nettḥewwis ara ad nẓer. D'où vient le mot ččina ? C'est l'espagnol, non ? C'est vrai, ouais, c'est ččina. Ouais, explique, développe. Mais ça vient pas de l'espagnol ? Développe. Je sais pas, l'espagnol aussi, on dit ččina. Ččina ? Sérieux ? Kečč a Ḥakim? Ẓriɣ ara. En fait, l'origine n ččina, aṭas i s-iqqaren ččina-agi n teqbaylit. Netta xaṭi. En fait, zik-nni akk-ya, nekkni ur nesɛi ara ččina dagi ɣur-neɣ. Donc, wwin-tt-id deg la Chine. Donc, c'est une importation deg la Chine. Donc, ma tṛumarkim s lfakya-nni, ketben-d Made in China. Donc, Leqbayel-nneɣ ṭṭallen, ufan-d dinna China, ɣef semman-as ččina. Voilà, ansi d-ikka l'origine n ččina. Merci beaucoup. Tanemmirt. Illa yiwen wawal daɣen-nni s teqbaylit, en fait, tikzi. D acu d lmeɛna tikzi? Imi ara s-tiniḍ i yiwen, teddu s tikzi. D acu d lmeɛna-s? Ḥakim, ansi d-ikka le mot tikzi? Taqbaylit taḥerrit, ur neẓri ara exactement melmi t-issexdam, melmi t-isseqdacen s waṭas. Ya gma-tneɣ, ansi d-ikka l'origine n yisem tikzi? Sincèrement, ki ur t-ssexdameɣ ara, ur ssineɣ ara, donc ur ẓriɣ ara l'origine. Tanemmirt-ik a Mustafa. L'origine tikzi. Franchement, Ṭariq, wellah ma ssneɣ. Ya, Martia, c'est la première fois, ça m'étonne. Am akken i yiwen ruḥ s tikzi. Ça veut dire ɣawel, neɣ? Je sais pas exactement. Tanemmirt-ik. Ouais. Acu d lmeɛna n tikzi? Personnellement, je l'utilise pas, donc je sais pas. Azul fell-ak a gma-tneɣ Zaku, est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ acu d lmeɛna n tikzi? Azul fell-ak a Ṭariq. Awal-agi tikzi, d awal anda yessexdem-it Si Muḥ Umḥend, tsemma d taqbaylit, ṣafi, d taqbaylit tamenzut akk i ssexdamen lejdud-nneɣ. D acu awal-agi-nni yekkumaṣi yettruḥu s ttawil akka, yesma kul yiwen yesnulfuy-d awal d ajdid. Tikzi-agi, ça veut dire, asma ad as-tiniḍ i yiwen, ruḥ s tikzi neɣ lḥu s tikzi. Ça veut dire, c'est rouler doucement neɣ akkagi. C'est le sens i nessexdam tura nekkni awal-agi tikzi, nremplace-it s leɛqel neɣ s ttawil. Voilà l'origine d'Aglas. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Zaku. Tanemmirt. Tamuɣli-w tamenzut tezdeɣ deg wul-iw, tesɛa zzin d tsekkurt, mennaɣ-tt i zzwaǧ-iw. Win tt-iẓran yeẓra tafsut, tewwi leɛqel-iw, fell-as ad ɛemmdeɣ lmut, rnu kan ul-iw. Win tt-iẓran yeẓra tafsut, tewwi leɛqel-iw, fell-as ad ɛemmdeɣ lmut, rnu kan ul-iw. Layla, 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 layla.